Mary, rengam lado, yom the lag toba, kuram larine. Kuidre kulak pa. Ado, Krino. Nasano pito. May tay mama na biyama, lay pa mali. Mahaga class pa na ba? Mo'y damatang kitang. Layge. Apa daso, ibang daso. Tatambiyo hay na, hayrak pa ni. Mary. Ay di kriso kay din eh. Nasano pa sina, yagadaw di mande. Mary, how giba tagdok to? Ako'y na, lam bumihaw bagi. Asoy ba oy kiba ni? Ay, yam na ningam taba. Oy pa ni. Kalak pa, may tegi marup, kumardo. Yam pa ba ni? Koy na koy ki, lam talay pa yaroy. Na, hay patagi. Taw kiba ni. Hawdag di, makoy karam layram gani. Kangte. Done, ay say, yam pataba mi hay ba do? Ay oy rin eh. Dabo Mary. Ay hawdag di, ay gi may tay gi marup. Kumardo. Ay tengarabadi. Ay bumagtang hagpiyo, hay na hay gi kanpane. Dabo, ay di impal daso, chatti. Karam tenagani. Kalak pa, matam soy da nalakani. Ninghan na gano. Rengam lana, kayang ko'y nalaningi, hay pa. Apaga, ibang ko'y na. Ihara di, ta ama mo, lainingi hay ni. Nasaydagi, mamamapa na, hay na riba wasing do, John tarami. Mamagi, aroy bagi wado tabada, John, mamamapa da harai. Ama, apa, Gregino, noy na igi jan bo. Infal da dugyam. Thamnan libade. Ay na yadaba thabak. Ama apana. Tori biste krigino. Ay may day masa. Makoy se. Ay na yade hay pa natro. No se de. Kang liba natro. Apa, rengam la. Maga larik tambaloy naga. Yam tayam thuna. Lahan gada bane. Infal da. Larik tamdrabaso. Deri gahati da. Tamba yabada da. Apana. Chakot balang kaya malay raga. Impal. Noy ni impal da. Adok pamliba, krigino. Zon, adog iwado, hay no ni. May tay singse, akoy gidi, ejene na ungagtani ni. Nang krigi, adog iwa, hay ba no? Ha? Koy na say kibadadi, nang krigi kangte. Najan na impal da layraga, larik tambase. Koy gidi, yam saktok ni ngay ni ni. Krigi, iramdam sida, hayra ba, mahilo sang kaya layraga. Mayram da chalaga, krigi larik tamlogani. Nang pataba wakhaldo, khan kanu ni. Impal se, koy gisuni. Jing si so, ay tay gisaruk yauri bani ni. Nang karigi, kang tapno. Iya. Apa, ay ado da, kangte. Ay di may day se. Ay gidi yak na bani. Ay gimamton bu, makoy na thawai law ki bani. Ay masi khalaga. Ko, ay masi khalaga. Ay makoy biyam saw bani ni. Iya, John, adam na pataba wado. Hayra kanu ni. Nang na may bu, saurabadi. Krigi may tay loli ha. Nang na hari pa, wado may tay loni ni. Ay suyam saurame. May bu. Adabo John. Koy na soy pa ni. Asoy pa to. Kang laglabadi, lali hay pam thok tabro. May tay maja kumar. Magi na pisanita. Maja no pa ani. Ay nalamdami ho bagi. May batan thopi ki pa. Nang sila na lay pa yaba to. Ay napang lubagi. Thoki ba ngagtani. Dabo John. Nanggi apang asidi. May day singi pukchal. Kangi ni. Pukchal lam chaw po ay panini. May day singdi. Apa. Ay noy na hay pa wa. Ay taning tre. May day gilon se. Ay hay tabang ang gani. Ay kay giso. Iro laye. Ay wa makha taning te. Ay na hari pa se. Rengam la magi, college loiraga, yam da yam thuna, lahan gada bani. Infal da kuina thamba, yarai. John, asi hayram laga, adudagi sauna, thoki. Kalak ba, karino, naki na sasina, asak pataba wakal, kaliba se, ayam sauningi. Rengam la infal gi, mama nabi hoida, laysa sano, ay niyay. Kalak ba na so, ihagada bani. Asumna, Mary amadi, mahaki mapuroy ba. Wari kaya ama sanarami. Somdaso,
Abesana anido nungsi wari jiktanarami. Rengamla. Taye, kri haige. Ngasidi aiwam haige na. Nangagodra. Hayo, kri wano. Nangi mingse. Aina nangbu nungsina. Chano haina kauzage. Nang tanbra. Aigi ming larisidi. Laye, nangi ming. Adubu aina pamona. Nangse. Aigi oina. Thamgani. Nangbu aigi yumsigi mau oigani. Aduna maitay nupi haibado. Nang mata mamada. Soidana oigani. Nang na aigi tamag. Amadi yumsigi mau oiraga. Aduna mingsi paudi aina hauziktagi. Hauna chanu haina kauzage. Krigino nang na ibu adam nusise. Ay nang na haiba khoding loina yaye. Kawo ay Kristo nungaitaba layroye. Nang na ay gidama nusi na kaujaba chanu se. Ay gisu apamba ikre. Asangke ay ginusibina ayawa birabanina hauzitay korage ko. Chano ay gitaway. Nang bo ay oina adam oijake. Hayang aina matik charaba. Tabuk ka tawraga nang bo ay loinabi oina lehengani. Ay tabuk ki exam thage ay nakhale. Ay naga DSP ga oiraga police ki dress ka setlaga hatu nang bo na baga lagpado. Bah, mittaga oihe. Is what is ngo? Asa jawbo. Ho hanani oikho. Ba pharaga ba thokino. Nang na apambado. Ay nangi damak prosigi ko. Adam laigani. Hoy, ado. Nang na nang ma haibase. Ay nungaiti ko. May laylaga na pari higta ko re. Nang ginupado po. Mingkong na bro. Nang na pambaming ama ko. Ay di namanda. Creaming ko gani. Nang na kawang khandraga na ay hairora. Hairo ni. Nang na haibado ay yanagi. Tamocha na kaurao. Ay di atombani. Itakta iyamba ama lay. Kauge. Haibra hingi ko. Tago. Tamocha. Wow. Ay ginupina haita. Tamocha kaurapasidi. As lohong bagi nungan bagi. Ay hongdok pa chang nagpado. Kutak sida heningihe. As yare. Tazaning dre. Ado. Ay laring aha. Yingo kige. Ay thamlage. Hoy. Taujaro. Loinaga hairo ko. Hoy. Pari amadi rengamla. Makoy anina. Nasaydigi sanariba warisingdo. Pamel. Taraga lerami. Pari na. Laitharokpada. Khangpre khangna. Tamo. Kanano. Nang nasaydagi warisarido. Maitay machadi mande. Tamo. Kanam na tiba. Imanaba mayam ma. Conference minaraga. Warisum sanarambani. Engonda asukoi pase. Oidaba ngangaktaba nangna. Ngasi engonda. Oidaba nganglibani nge. Tamo. Asengbani. Nangi phone da piro. Tamo. Piro ko. Rengamla thawai gi chanu. Haina save tawrise namanabi. Phone conference thanaraga. Wari saba kisu nataba. Aisa karisu khanglaroi kaina. Khailibani ne. Hanangi se. Tamo. Nang rengamla haisi kanano khanglaba. Nang nangasaydagi wari saribado. Ay hawbadagi loiba phawba tarabani. Muhakna hairakpa wado. Ay khanglabani. Mataw karamna nangga maga thenaki. Mayambagi amukta ukidriba asawbagi saktam aduda pari akiba su phawrai. Waso haidokpa ngamlamde. Pamelna amuka hanhanglai. Nakhoi ani mataw karamna khangnakige. Nakhoi ani mataw karamna khangnakige habani. Nang aina haise tadabra. Atomba. Pari mayambana laukhalakpadada pari khangi aduga thakatna hairai. Tamo college ta thengnakibani. Nupi adu hostel da lay. Natra. Aduga hostel dagi mana college lakpada
nakhoi ani thenaki sinatro tamodi kamai khanglamino ma hostel lai habidi hai ai se am pangboina ubro ai apang mumina tene khanglaba ai ni yumda leitrabaso nangi khongtang khodingdi ai loina khangi khangaba nakhoi ani thengnaba numit adusu ai khangi nangna khangnariba nupido mama mapa aikhoi gi imunga yanadaba yeknabagi machani leinariba imung anigi mari adugi imungdugi nupi amaga nanga loinaramba haibase khongphamdo hado yam thuna natrabadi tamo nangonda sarol abadi afabo iroi nang masikhang pari mayambana hairamliba mayamdo mahang chamam narami matau karamna mayambana khanglibana haina khalli aduga mahakarengam lagagi nusibagi warisina matau karamna khangliba kanana haibadagi khanglibano haiba khalli pari wakhal khampham ama khangdre wakhal thoktraba pari magi phamangda phamduna kamina lei makhadana pamel amadi mama mapa makhoi puna wari sanarami ha karino ni torisibo aikhoi bu minai misendawna tawraga tantholakpa imang adugi ningon ahigi ichaga achoba wari asidi yam lugadorini aduni pabu hayeng nupi macha aduna yumsida mau ina lakpa matamda wahaki mapa mabung as masi angangse aina khaluribesiga pabu ai wakhan thoktre ngai khonga tapthago achoba nupi macha adubu aikhoise hana kemta khangdaba chalo makhoigi imunga aikhoigi imunga imam anise yanade haibasibo ima nupi macha dudi aikhoiga moiga yanade haibasidi hana khangdaba chani adubu mitaigi imung amaga yanade haibasidi khangi warise madi yamsengna khangdaba mali nangdi wari singsidi matau karamna khangliba choba nupi macha aduga tinaba thoibido namau ahan oigadoribado aduga yum thangnabani atombase aigi inauni haiba khangbani aduna thoibina irikta warise hairakpani irikna ingonda amuk hairakpani pabo o achoba ipawa haige haujikti warise ikhoi khanglabanina nupi macha adugi imong nasu nongmadi soidana khanglakani aduna nanau nupase phajana themu adubu mahakna nupi machado thamoi sengna nusiba oirabadi nupi macha adunasu nupasibu thamoi sengna nusiba oiraba achoba akhoina ayeppa piba yadiko karino pabo aikhoigi naba oriba imongdugi nupi aduga yum asigi mau aidi ngamloi pabo aidi yeknabagi imonggi macha yum sida mau oiba pamde achoba moina phatena aikhoisu phatloidaba natini pabo numit adugi thodokto nachati kauba ngamti masina ai makhoiga mari leinaba thabak amata tawningde matam aduda khulakpa mahakna tawkiba aigi imasibo nupi natabagumna phukiba aigi ipabusu makhoi meyang chandana phuba makhoigi mi sikhibadusu makhoina hatpani ipada yange tawba thangduna makhoigi mida yankibani pabo ai makhoiga mari leinaba thab amata tawningde ai makhoiga mari leiningde pabo ipagya choba adamna khanba yade nusinade haiduna pusi chupa yiknaba oigani haiba laitini makhoina ikhoibu minungsi utkide makhoina nusikide haiduna ikhoinasu nusidana laigani haiba phate achoba aigi ichana apikpa wakhan khanbade ipayade nanause wari phajana sa wari sisu khangalu natrabadi makhoidi nakal amagi wa taraga khanthaba ngamdana thabak tarokani aduna phana phajana wari sa achoba nang pabongna hairise masina afaba oigani phataba wakhal khanbe yadiko
imagi bungo. Pabung imana adumna khallabadi nachadi kari haruni. Ima pabunggi apamada nachasu leiba tabani. Adudi ai atombagi manakta wari singse amukta khanghalukige. Chalo chalo achauba inthi na tambi ko. Atomba tabro thong sangdo. Pari mayambana kauribadu taraduna thong adu hangdorai aduga pari na hairai. Tamo kaidorage kai haige. Tamoga wari sase sida phamo. Tamo kaidorage kari wari no. Atomba ngasi inauda haukiba thakdo amagi wari tamo haige. Tamo kari karamba wari no. Nanga khangnariba napida mahaki mapada khungi ningthau khulakpani. Makhoigi imunga aikhoigi imunga yanade. Ngasi phawbada nusinade. Matamda nangdi angang ori. Namita asi hairaga pamelna haukiba wari adu lirammi. Achauba ipaga singse amukta honsansi. Nong sisu tarakadoraba karino loina mamsingkare. Oh hoi pabong singsingdi pabong sangsigi awang thangmana kansida thamnasi nongna chotanaba. Hoi aduna pharani. Achauba hoi pabong cha sida leiri saringai sida awaba pothaboina. Hoi thamo achauba namana cha pothore cha si ingdringai thaklu-rasido. Ahoy babo makhoi na cha thaknaba tawringai khun adugi khulakpa adu makhoi kharaga laklami aduga khulakpa aduna haidai. Kumar aina noida haiba natra mafam ase thadokduna yam thona chakho haina aina haiba wada nang karigi haige wada de. Khulakpa aikhoi ste hauji mafam se thadokpa haibado khudong khitang chadabagi tawbani. Ai ado yadeni aina thado hairidi thadokadabani. Mafamse noigi mafam nate. Mafamse nakhoigi sunate aikhoigi sunate. Chingi mafamda meidel lebe yai. Tamdasu nakhoina khundaduna lei. Madu aikhoina karisu ayapa apanba pidi. Puna nuksinana leiminaba ngakdoni. Aduga karigi aikhoina mafamsida leiba yadriba. Jingse nakhoi katagi nate. Haibasi madi nakhoi kaubra. Maidai macha aise kanano nang khangba natra. Aina haribasini ngasi ahing nakhoi mafamse thadokduna thona chakidabane natrabadi aiba phate haikano. Asi haramnaga khungi khulakpa adugya lakminaba mayam adu chakhi. Pabo karino moina khallibasibo aikhoina mafamsida leibasibu nate kayam kairaba jano pabo. Ngasidi nasa thawasi noite. Achauba michang sanga leijadaba aikhoidi mihina chatlo hairabadi chatpa thabani. Pabo chingtam haibase aikho ichile nawni pabongna haibikibadaine. Tana thanaba yadraba kainaba yadraba marini haina pabongna aina angang oiningai takpikiba natra. Pabo ngasina karino aina uribase makhoi pabo khulakpana haramlibado chatrabadi soidana khanaba haibado oiraknagani. Akhoi chalhaunaba tawrasi. Achauba nangna hairabado yamna chumi. Adubo nang aina mafamsida hairaga kanana tabigani kanana khangbigani nong soidana khanglakani. Mama hauji aikhoina mafamse thadoklaga tampaki karaidano leirugadaba. Ipana tawramba thabak aduta hanjilabadi haina khachikduna khanglakpani. Ngasi isagi lamda leina mihina chakro talibase thalamdabase. Aigi ipagi thabakdudang hanjallamlabadi ai pangan thoklamgani. Ai gyan taraktre. Karino hauji aina tawgadoribasi mama. Pabo karigi adu pungning sontharibano moina karibu tawgadorige. Hayeng lakpada wa phajana hainaraga lori. Adubu pabo ngasina chana ujabada
Khut lai pai ba mina chau ba dong na taw ama na cha na uje ngasi na cha na ima amadi pabung bo phan to no asakle na cha khut ta khulai pai ba misak amadi soidana oigani babo hai achoba fattaba wakhaldi khanba yade ko afaba mina singthanga nagadaba thabak tawgadabani yarese toklase masigi wasi pumnamak hainaraga yaba ngaktani mama atombadi tumlibara tumhauri o phare ipaki choba nangsu nakhong nakuta chamthaklura cho thabak su loirabanina oi babo asamna namet adaso haukhirami